A muṅwe anga vha khou ḓi vhudzisa uri ei phakha yo naka ndi ya gai, ai a si phakhani ndi ya kuṱoho. Ra ri ni tsivhudze nyana vhaphandi vha vho riṋe dzi artist ha mafhungo o duma muthu u a duma a dumuluwa u a ima a wa. Zwino muthu zwezwiḽa musi tshifhinga tshi khou tenda ndi a ita kumbukumbu vhonani SABC nga tshifhinga tsha musi dzikhamphani dzi tshi khou tou mu lwela uri left and right hu hone kuṱoho tshi kha ḓi vula na mavothi ane na vhaloi vha vho a vala. Kozwiḽa ra sa khou ita zwa zwibodo ra ri khou ita miraga. Vhonani zwino ndi uri na musi fame yo no pfuka ni vha ni si na na problem uri hei ngoho nda ḓa nda tamba nga tshifhinga oh, ndi nga ḓi sola uri ndo tamba nga tshifhinga ndi na muḓi mungafha zwezwiḽa vhaṅwe vha kati na zwibodo no ṱoḓa u prova point ha nṋe ra ri kha miraga vhana vha mukalaha ngori ha mafhungo u ḓo tou tshilela u tou prova point na vha ni khou ṱoḓa u tou vhonwa sa lwamusi nga zwikipa zwa fake zwa Fabiani uri vhathu vha ri hai houḽa zwithu zwawe zwi khou tshimbila ngeno ngoho ini muṋe ni to i ḓivha a zwi ṱutsheleni vhana vha mukalaha ḓo ni tou vhona riṋe miraga ya vho riṋe dzi generator kedzi muḓagasi wa ṱuwa a u ṱuwi nṋe a ri dzheneleli zwa swiswi a ri zwi ḓivhi nga hafha ndi dzi aircon ndi uri ndo eḓela na musi ndi hayani ḽi khou fhisa ndi tou pfha nga phungo ri vha tshi tou nga ri khapitheke vhana vha mukalaha hmm? Zwino vhaimbiwe haya mafhungo a mavhonya thi ni khou dzi vhona dzi booking dzi khou dzhena ni khou dzi wana dzi 5000 na mina zwoṱhe hetsho tshikhala tshi a fhela vhana vha mukalaha a ni nga ḓo dzula ni khou bukiwa we zwi ḓo lidza nga maanḓa ri tshi ḓo ṱangana na ini afha dzi nḓila no ambara mathabuthabu ni khou rumbela dzibondo hmm? Nṱha ndo vhona na dzi khamera muḓini wa Muphandi ndi khou amba uri no rali na ḓo tou dzulela u tou ḓivhea u pfhi hai ratsha ratsha hapfhi hu na gigi u ṱuwa na vho murepa nga transport dzi no swika mbili kana tharu ni wane na vhaṋe vha dzi gigi vha tshi vho tou gungula uri ei abe na vhidza ratsha u ḓa na vhathu kana vho no swika 20 ah he vhana ha ratsha u ḓo ri rengela fola he vhana hetsho tshifhinga tshi a fhela ḓo ni tou vhona ndi khou amba uri ro fuwa no fuwa ri na zwifuwo he nngwa ndi zwa uri a si nngwa iyo ḽa mapambasi ndi yo tou ḽa dog more ndi khou amba uri ni tshi tou i vhona ni a i vhona nayo nngwa ya hone uri muṋe wayo ha khou tou tambula nga nḓila ine ṱhamusi na khou zwi dzhiisa ngayo zwino vhana vha mukalaha musi ri tshi ro duma kha ri ite kumbukumbu u songo nga khulufhelo we nga tshifhinga tshawe a vha o duma a to renga pointa ya original ya black na ṋamusi pointa ya hone uri a i ambara u thoma a to i rwa nga mula ngori yo oma a khou ṱoḓa u phuruva point uri u ambara original hai boholo khe ro gwisa ini malume aṋu vha kha ḓi to loro eish ngoho ndi ho ṅwaha hai ndi tshi to bonasa ndi ḓo to gwisa na maḓi he vhanna vha tshi bonasa vha ri a i swiki zwino vhana vha mukalaha musi no duma ḓi iteleni favor ni wane vhudzulo ndi khou amba uri ni songo nga mizo we a imba na musi ri tshe primary na ṋamusi ye dzi king dzi king ha thu posta vho one room kana tshitentsi a khou gwa foundation yo to sumbedza uri u na vhudzulo zwi vhavha nga maanḓa ngori at the end of the day ni vho to ṱangana navho na celebrity yaṋu ngoho zwa vhukuma hu tshi pfhi ha zwi khou konḓa but na ḓi vhudzisa uri muthu wa vha khou bukwa left and right ho itea mini khae hmm? Vhana vha mukalaha tshifhinga tshi tshi kha ḓi tenda irani kumbukumbu ni invest.